雅加达近思堂的物流仓库一整天都有分会的职工们忙进忙出，准备要送进地震灾区的物资，大家绷紧神经，不敢松懈。Ada yang mau dibawa ke Palu, ada 28 koli yang itu barangnya berikut tenda kita buat posko, buat terpal untuk pengungsi, terus ada ranjang pemulihan buat relawan bermalam di sana. 另一头在相机厨房也有20多人忙碌着，面团伴着奶油香，众人赶制面包。Kira-kira kita akan membuat sekitar 2000 roti lah, kurang lebih ntar kelar mungkin antara jam 12 sampai jam 1an。大家的双手从下午2点进到厨房后就没停过，一直做到半夜，做出来的面包数量比原先预期的还多出1000个。Saya merasa senang bisa membantu saudara-saudara kita yang kena bencana. Mudah-mudahan apa yang yayasan berikan kepada saudara-saudara bermanfaat bagi mereka. Dai 新闻 Li Wan 史蒂芬妮 印尼报道。